kesi mundur-mundur, kesi diu-diu, namok-nok, kesahat, nama tidak dibadu, nama gagak pilih. Masih marohan nama kalibata. Asa kesi mundur-mundur mau bangun turun akka hahorason harga biu, doh asa anu tiang. Saya mundur dulu pahamu dulu anu mundur duluan. Asa dohoran nami mah. Perlu mobil, bihela nami doho, doho nami. Asaritan naruh miris pun nasomono. Anak atong tidak sida tutulan orang dulu tertorong. Betul. Sama ni mah di hamuna saluhuna nunga perliok bay lulu. Pinaroha mi manik di tangga di beladukno. Tu masailah serohana mi dari iya to pinamo. Ay ho kata pami siap bahalan. Bubidangi hami lo tangga di beladukno. Pagtangga bisi dohamu. Berarti anak iraja dohamu kau kuning kamu. Nunga po serohana mi nagawi arok kamu. Lima pangaluan ni guru nami alani ngapos rohan nami di sini pos rohan nami nanti guru nami alani di pasal-pasal hatta mahamuna dia akan marah-marah ke nama rongat tubuh papuhon di sibagat ni kaya di dulu ni pandirina oh sama nama marah-marah ke nama rongat tubuh tetapak gua mau hidup kami masih kaya Betul. on nama pangutungin ni ulota dohoran nami masa kata di situ itu nunga berliak berdua dia kahami horong hula-hula naksamane dia kahorong hula-hula muna sa luhuna amat taraja na pasori pada pasahaton akka patangiyam nang hata dauli hata narika asal horong nami masokatan si tua dia masih rohani tu hata bisa hapon ni tuha muna sa luhuna terlumobi tu hera nami do buru nami asa tua may dia barana ape di basa tubuhana jalabing dia bingana yang masuk dari bahasa horas na pinasaan nga matarata nang inata suri pada asa hormos itiko tanduk mayatok sa sabang na walu parbutuhan mga lilit para mata mga lualu dibalian ni manggaga dihuta dari marangalu-ngalu sudi hata na uli hata na dengan nga pinasaan nga matarata doon inata suri pada takas mayatong kapuhamu mantong aniten sahat sulu sahat diwek kolena mga saha ulaw tadi baga sa tikyon sama itu tu pagawian saha manak tu marahona sibuk ilahani siya kula-hula kanya Siap hula-hula ma tola asa singkok ulau tadana di kita jadi mauliate ma taha mauliate homa tutuhata tapuji ma tuhata siya nepeta mauliate ma tatur cuma saya mauliate mau lihat mati pasahat rohanami Tuhan melalui Tuhan maghidi anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami ada tokong doho pakilalau kami tinggal di besam doho asin di roham dimana mga lihat di hami Tuhan huwi hami telu parlas di roham marhidi rohami Tuhan ya kana marhula duru marlas di roham lau mangulao pagkalat soni marhidi edet siapa tahun nami naso maralo kung mga mga sikop di beko di Tuhan Malaysia na mamungkahami sa rodi na mamujimu totoo narutong di kagasat kami ito kelas ginohan malani Tuhan maungyate maakupasat kami ito Tuhan laos sa manima Tuhan di ulo namin di kagasat itiyon bila jumi rohan namin ang alang ikubo namin doho papena namin laos sa manima sa luhuk na huhahulong ihami keluarga ni iwoto nami nang iwoto nami nang hela nami do biro nami nani mana siya dinahuti kalong kami ng Tuhan di Karanon Tuhan di batama nami beragam dupinasi Panginoon nami siya ko na hurang maluhan Tuhan at tutori alay na kubang iluhami do Tuhan nung nabisang lihok kusingahan Tuhan marahapos siya tila marahapos siya para ni Tuhan pasikok ng asin ni Rohan Pihan mauliate maruhan namin
Walang mangasahon ko ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin rak na ito ng ino di kami ang ato magkayan niya marami. Iya manami dari Indonesia. Saya roh pati ang saya roh mahalaton. Saya sawat malam menerohan iman atau osong dari magbaca. Lewat matahari sa dari mahuluan siapa. Yesus bersama sa pagkaksana. Diyos sa ligawan na berdosa Tuhan. Unang kali itu Diyos na pagkaksana. Baru mahami siya panako. Ay roh na pangabataw. Roh tagalugo. Roh yang sa Amin. Asin ni rohan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni di batang ama. Dohot pasauran ito di berbahiyena. Naman dengan hita ariot sugut ng rudi sa lilik-lilik na. Amin. Osman dito sa luta. Horas